Намин драбилка 380 вольт ба кор мекунад. 7.5 киловатта. خب من اینجا یک تا پرس میمونه و اینجا میکشوید زوبش کورتش نه دیگر خیلی مانده میشود. یک پرس اینی خیلی اینجا مونده آستاستا پرتوفته میگیره. 4 تا سیتکه داره. وقتی این مونده اینجا یک لینچه جیگاری گندم میپرتوید. اینجا میکشوید میگرفته شد. اینجا میکشوید اینجا رفته میگیره مایده میکنه. Rabotov фурӯш да бромад Тоҷикистон регар душанбе успет килен гирен драбилкаи янчар ҳастаи 2 киловатта 3 киловатта ва ҳастаи 4 киловатта 5 киловатта аст. ҳамаш 220 волт кати кор мекунад. автомат дорад. капошка инам мана 1 2 3 4 5 6 7 8 та зуб баъд дутаги 4 та сетаги 6 та молоток дорад. боса нишон медиҳад.